күн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Арктикатааҕы атыы уонна логистика хампаанньата эттэн уонна оҕуруот аһыттан кэнсиэрбэлэри, сир аһыттан сироптары оҥорон атыыга таһаарыа. Өрөспүүбүлүкэ уонна улуус өттүттэн араас хайысхалаах миэрэ баар буолан, тыа хаһаайыстыбата сайдар уонна инникилэнэр. Аммалар кыстыкка киириилэрин билсиэхпит. Саха сиригэр тумуу уонна грипп эпидемическэй боруогу куоһарда, лабораторнай кэтээн көрүү, салгыҥҥа тумуу, ковид итиэннэ А грипп вирустара баарын бэлиэтээтэ. Тимир ууһа, ойууһут, айанньыт, бөлүһүөк Борис Неустроев Мандар Уус бүгүн 80 сааһын бэлиэтиир. Тааттатааҕы биир идэлээхтэрин Баайаҕаҕа Борис Федорович уонна Федора Борисовна дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаатылар. Арктикатааҕы агроуниверситет физкультураҕа уонна спортка кафедратын үлэтэ улахан көрүү куонкурус түмүгүнэн Россияҕа бастаата. Бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах салалтатын кытта көрүстэ. Бу мунньахха өрүттэр кэккэ боппуруоһу дьүүллэстилэр. Ол иһигэр буолаары турар 14 пленарнай мунньах тула кэпсэттилэр. Итини таһынан саха төрүт сокуонугар Конституцияҕа уларытыыны киллэриини, нолуок политикатын итиэннэ Саха сирин инники үс сыллааҕы бюджетын эмиэ ырытыстылар. Бүгүн биһи бу үс хайысха боппуруостарга тохтоотубут. Ол курдук Конституцияны ырытыы уонна кини сокуон быһыытынан киллэрбит проегын ырытыыга. Ону биһиги сис кэмитиэппит аайахсаннаах норуоттар уонна Арктика проблемаларынан дьарыктанар комитет бу вопроһу ырыттыбыт. Арктикатааҕы атыы уонна логистика хампаанньата эттэн уонна оҕуруот аһыттан кэнсиэрбэлэри, сир аһыттан сироптары оҥорон атыыга таһаарыа. Олохтоох бородууксуйаны, ол иһигэр Арктика үүнээйилэриттэн аһы-үөлү оҥорон таһаарыыга бу тутаах тэрилтэ буолуо. Собуот атыы уонна логистика баазатын киинигэр олоҕуран үлэлиэ. Холобура, эт кэнсиэрбэтин оҥорор кыамтата сылга 205 тыһыынча бааҥкаҕа тэҥнэһиэ. Бу сыл бүтүөр диэри аҥардас 55 тыһыынчаны оҥорор былааннаахтар. Бу Арктическая торгово-логистическая компания арыйбыт саҥа сыаҕа балай даҕаны улахан күүстээх. Ол курдук 205 тыһыынча тушенка баанкатын оҥоруохтаах ылга уонна 120 тыһыынча банка бу плодовочной продукция, отонтон продукция бу билигин уже үлэтин хаҕалаан эрэр, былааннар үчүгэйдэр. Ол курдук бу тушенка сыаната кэлии тушенкатааҕар олох быдан чэпчэки буолуохтаах, оҥорон таһаарар атыыр сыллара. Саха сиригэр билигин үс паром тиэйии таһыы үлэтигэр сылдьар, уоннааҕы паромнар үлэлэрэ кэлэр сылга диэри түмүктэннэ. Ол курдук билигин Дьокуускай Аллара Бэстээх, Хачыкаат, Мохсоҕоллоох, Кириэстээх, Мииринэй хайысханан сырыы баар. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан салгын сыттыктаах суудуналар дьону таһаллар, оттон паромнар бигэргэммит болдьоҕо суох туолуу бэрээдэгинэн айанныыллар. Сыана чааһын этэр буоллахха, билигин өссө да сайыҥҥы тарыып үлэлиир, күн-дьыл туругуттан көрөн айан төлөбүрэ ыарыаҕа. Кыра массыыналарга сыана түөттэн 12 тыһыынчаҕа диэри, улахан уйуктаах көлөҕө 65 тыһыынчаттан. Бу күннэргэ Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр биир күҥҥэ хас да эбийиэк үлэҕэ киирэр бэлиэ түгэнэ буолан ааста. Ол курдук Оруджали Гардашов баһылыктаах Чапчылҕан нэһилиэгин араас бааһынай хаһаайыстыба Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ ыытар дьиэ кэргэн пиэрмэтэ бырагырааматыгар кыттан 15 мөлүйүөн солкуобай граналары ситиһэн, онно бэйэтин үбүн эбэн, уопсайа 101 мөлүйүөн солкуобайдаах толору механизированнай 100 төбө киирэр улахан хотону туттан үлэҕэ киллэрдэ. Со всеми условиями дойка есть, есть ТСН есть, горизонтальный, вертикальный ТСН и поилка два по 10 кубовые емкости стоят, чтобы поить. И вот хотон и засыпкой сделали очень большой, чтобы там она хоть немножко долго стояла. Они часто у нас земля неустойчивая, она уходит. Ну, я думаю, надеюсь, что этот хотон уже будет надолго. Бүтүн нэһилиэгин Чолбон бааһынай хаһаайыстыбата 2014 сыллаахха дьиэ кэргэн пиэрмэтэ гранынан туттубут хотоно бу сыллар тухары турар сирэ мөлтөөн, өрөмүөн үлэтин күүскэ эрэйэр буолбута. Маныаха улуус дьаһалтата муниципальнай программатыгар орто сүһүөх хаһаайыстыбаларга күүс-көмө буолан 3 мөлүйүөн солкуобайы көрөн күүстээх өрөмүөн үлэтэ барда. Үчүгэй баайта оҥоһуллан киирдэ, барыта сиэмин өттө барыта саҥардылынна, үрдэ ойоҕоһо таһа иһэ барыта саҥардылынна. Онон олох наһаа үчүгэй үчүгэй баайа буолла, бини сырдаатыбыт аҕай. Онтон Соморсун хаһаайыстыба 2020 сыллаахха туттубут 200 төбө киирэр хотоно эмиэ турар сирэ хамсаан, быйыл сүөһү хайдах да кыстыыр кыаҕа суох буолбута. Манна эмиэ улуус муниципальнай программатынан үп-харчы көрүллэн, сайын устата 4 мөлүйүөн солкуобай сууммалаах үлэ ыытылынна. Быйыл туохпутун сиэмэнэ муостата хамсаабыт этэ. Ону муостабытын төттөрү көтүрэн ылан баран саҥаттан туох куттаран бар отсыпкалатан бараммыт саҥа бетон куттардыбыт. Быйылгы сылга улуус үрдүнэн уопсайа 10 тыа хаһаайыстыбатын эбийиэгэ киирэрэ күүтүллэр. Биэн төбөлө хотоннор, семейный фермер, агростартап уонна коневаза уонна переработкалар уонна биир бу хаһаайыстыба олороччу руководитель диэн киирэтэх. Онон бүгүн бу улуус социально-экономическай сайдыытыгар төҕөбөх оттон үлэ-хамнас барар диэн этиэххэ наада. Бу курдук республика онно улуус өттүттэн араас хайысхалаах миэрэлэр баар буолан, тыа хаһаайыстыбата сайдар уонна инникилэнэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Амма. Саха сиригэр тумуу уонна грипп эпидемическэй боруогу куоһарда, ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ 7000 кэриҥэ киһи ыалдьыбыта бэлиэтэннэ. Итинтэн үгүстэрэ оҕолор эрээри үөрэх кыһаларыгар карантиҥҥа барыы билиҥҥитэ бэлиэтэммэт. Лабораторнай кэтээн көрүү салгыҥҥа тумуу, ковид итиэннэ А грипп вирустара баарын бэлиэтээбит. Онуоха исписэлиистэр этэллэринэн, биир саамай көдьүүстээх харыстанар ньыманан быһыыны ылыы буолар. Ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн икки оройуоҥҥа уонна Дьокуускай куоракка сэттэ оскуолаҕа 25 кылааска 599 оҕо карантиҥҥа олорон дистаҥҥа көспүтэ. Маны тэҥэ 11 детсадка 339 оҕо карантиҥҥа олорбута. Пока карантиннар наһаа элбэҕэ суохтар, онтон заболеваемость эмиэ ол курдук пока наһаа элбиилик, нэдиэлэҕэ обычно сэттэ тыһыынча кэриҥэ киһи ыалдьар. Лабораторный мониторинг көрдөрөрүнэн ОРВИ-ны, ковиды уонна сезоннай грипп ааны тарҕатар вирустар бааллара көстөр. Бүгүҥҥү туругунан 283 тыһыынча 362 киһи грипп утары прививка ылла. Балар истэригэр 144 тыһыынча хүрбаҕыс оҕо уонна 139 тыһыынча 334 улахан киһи. Тимир ууһа ойууһут, айанньыт, бөлүһүөк Борис Неустроев-Мандар Уус бүгүн аҕыһон сааһын бэлиэтиир. Тааттатааҕы биир идэлээхтэрин бу күннэргэ Баайаҕаҕа Борис Федорович уонна Федора Борисовна дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаатылар. Кыһыннары-сайыннары сырыы сыйыллан олорор Баайаҕаҕа алгыстаах аартык тиэрдэр дьиэтигэр эн манна кэлбиккиттэн сырдыы, үөрэн сэгэс гына түһэр истиҥ мичээрдээх көрсөллөр. Айар-тутар эйгэ биир да күҥҥэ тохтооботун саҕаламмыт уруһуй, тэлгэнэ сытар кумааҕылар, кырааскалар туоһулууллар. Буруһуйдарынан Амандар Уус кинигэ бэлэмниир. 80 сааһа бу тигинэтэн тиийэн кэлбититтэн бэйэтэ да соһуйар күндү киһибит дьон итэҕэлтэн сыыйа тэйэн иһэриттэн долгуйар. Итэҕэл биһиэхэ итини эрэ биэрэр. Эйиэхэ икки киһи күүһүн, икки киһи өйүн, икки киһи билиитин биэрэр эбит. Онон итэҕэл хайаан даҕаны киһи баар-суох аргыһа. Манна киирбит киһи таптал, хардарыта ытыктабыл уонна истиҥ сыһыан чуумпу, нуурал эйгэтигэр киирэн хаалар. Ааттарынан ханыылаһар, бэл дьүһүннэринэн дьүөрэлии буолбут кэргэнниилэр бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаннара олох араас тургутуутун тэҥҥэ кыайалларыгар, уйалларыгар тирэх буолбута. Наар ыллыйдьа, наар махтанаайдьа. Дьэ, халлааҥҥа күн суох да буоллаҕына, эн миэхэ күҥҥүн, эн курдук ырааскын, чэ барыта итинник. Эдэр эрдэҕиттэн. Олох сүрдээх дьикти киһи. Ити хаттах итинник айылҕаҕа итинник киһи баарын сатаан аабаппын. Мин да кыыһырыахпын сөп. Тоҕо гынан баран киниэхэ киһи утары көрөн туран кыыһырбат киһитэ. Итинник олордубут, итинник олорон кэллибит, оннук салгыы олоруохпут. Оннук салгыы өр кэмҥэ олоруохпут. Олох өр кэмҥэ. Ити курдук. Күн курдук сырдык дьоммут бу курдук өрүү сэргэстэһэ сылдьыҥ, уһуннук, дьоллоохтук олоруҥ. Көччөх гына көтүппүт көмүстэргит үөрүүлэрэ, ситиһиилэрэ үйэҕитин өссө уһаттын. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Баайаҕа, Таатта. Чурапчы улууһугар Ийэ күнүн декадатынан араас хабааннаах тэрээһин ыытыллар. Ол курдук Егор Борисов аатынан Чурапчытааҕы киин библиотекаҕа ийэлэргэ аналлаах маастар-кылаастар, информационнай былаһааккалар үлэлээтилэр. Бу күн тэрээһин үөрүүлээх чааһыгар биэһон сыл бииргэ олорбут уонтан тахса дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэ наҕараадатын итиэннэ улуус аҕа баһылыгын 50 тыһыынча суумалаах бириэмийэтин тутта. Ону тэҥэ улуус Ийэҕэ махтал уонна аҕа килбиэнэ бэлиэлэрин ийэ аатын бастакы сүкпүт кэрэ аҥардарга эмиэ 50 тыһыынчалаах сертификаттары үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Бу күн Россия ийэлэрэ түмсүү Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Прасковья Борисова уонна сенатор Егор Борисов кэлэн ийэлэрин аатынан бириэмийэни икки далбар хотуҥҥа анаатылар. Прасковья Ильинична Борисова сырдык кэриэһигэр икки ийэҕэ 12-ис төгүлүн бүгүн туттарыахтара бириэмийэни икки ийэҕэ биир онну тыһыынчалаах ийэҕэ махтал бириэмийэ туттараллар. Манна кинилэр эдэр биирэ эдэр ийэҕэ туттарыллар, биирэ буоллаҕына дьэ оҕолоро дьон киһи буолбут, сиэннэрдээх ийэҕэ үтүө бу оҕолоро дьон-сэргэ убаастабылын ылбыт ыал ийэтигэр туттарыахтара. Сунтаарга партизан норуот айымньытын театральнай киинин үлэһиттэрэ бэйэ күүһүнэн үлэлиир дьиэлэрин өрөмүөннээтилэр, ис бараанын тупсардылар уонна сайыҥҥы ардахха эмсэҕэлиир сарайы бүрүйдүлэр. Үлэ түмүктэнэн, бастакы кэнсиэри тэрийдилэр, ыалдьыттары көрүстүлэр. Мартыама кулуба наһаа тупсубут, үлэһиттэр наһаа кыһаллан-мүһэллэн туран үлэлээбиттэр. Барыта ремоннанан бу ис өттө уонна буолан харайдаммыт диэн этэллэр. Уруп буоллаҕына тэстэ турар уонна көстүүтэ аһары үчүгэй буолааччыта суох. Дьон манна сылдьара киһи мустар иһирэ буолла. Ол иһин маннык кэрэ буолбутуттан үөрэбин. Бу курдук саҥа айар сезон арыллыытын түһүлгэтигэр кэлбит дьон саҥардыллыбыт дьиэни сэргии көрдүлэр, өрөмүөнү үлэһиттэр бэйэ күүһүнэн сайын устата оҥордулар. Бюджеттан биир даҕаны хоккуой ылбаккалар бэйэлэрэ коллектив бэйэтин күүһүнэн ремоннанна. Бу көрөргө курдук бартаһаммыт ыпырдык, ыпыраас, дьоннору, нэһилиэк дьоннорун толору үчүгэйдик көстөргө бэлэм турар уонна бу Бартыһаан кулууба хаҥа брендбуктанна бу кэннибэр Бартыһаанин куруук үчүгэйбат көстөн турар. Бартыһаан кулууба инньэ аҕыһуону сыллартан дьон-сэргэ сөбүлээн сылдьар сирэ, онон өрөмүөн саҕаланыаҕыттан тутуу тэрилтэлэрэ үбүнэн уонна наадалаах матырыйаалынан күүс-көмө буоллулар. Биһи тэрилтэбит эмиэ төһө кылларынан 2 тонна курдук шпаклевка спонсордаатыбыт уонна краскатын эмиэ 300 кило краска биэрдибит уонна бу туох подвесной потолоктарын панелларын ыйын оҥороллоругар көмөлөстүбүт диэбит курдук ону иһин биир бары бэйэбит Хунтаар олохтоохторубут Бартаһаан түөлбэтин олохтоохторубут диэбит курдук ол иһин бэйэбит кулууппут хайдарыгар эмиэ төһө кылларынан көмөлөстүбүт диэхпин баҕарабын. Бу хайыҥы ардахтарга хаамай эмсэҕэлээбит хос этэ уоннаттан норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэрини бука бары түмүстэххэ, биир сомоҕо буоллахха, оннооҕор хаарбах туруктаах дьиэ дьүһүн кубулуйар. Манна сүүрбэччэ киһи үгүстэрэ эр дьон үлэлиир, онон илиилэригэр сатабыллаах туппуттара табыллар буолан, хайа да анал биригээдэттэн уратыта суохтук урамньылаабыттар. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Дойду ааттаах-суоллаах тыйаатырдарын артыыстара кыттыылаах араас маастар-кылаас Дьокуускайга ыытыллар. Чайковский фест диэн опера уонна балет бэстибээлин чэрчитинэн артыыстар эрэ буолбакка, классическай искусствоны сэҥээрээччилэр эмиэ уопут үллэстэллэр. Хас биирдии маастар-кылаас кэннэ ыалдьыттардыын айымньылаах көрсүһүүлэр буолаллар. Онон көрөөччүлэр артыыстары кытта сирэй көрсөн кэпсэтэр, санаа атастаһар кыахтаахтар. Биһиги Сахабыт сирэ музыкальнай эйгэҕэ кыттыспыта ыраатта. Холобура, мин бэйэм билэрбинэн мин 1985 сыллаахха консерваторияны бүтэрэн кэлэрбэр биһиги театрбыт музыкальнай диэн ааттаах этэ. Ол сыллартан курдук сайдан-сайдан билигин уже холобура мин үйэбэр да ырыаһыт үйэбэр театр оперы и балета буолла. Ол мээнэҕэ буолбатах тоҕо диэтэргит биһиги сайдан иһэбит биһиги музыкальнай эйгэҕэ кыттаммыт бэйэбитин кыахпытын көрдөрүөхпүн баҕарабыт уонна бэйэбит эйгэбитигэр биһиэхэ үчүгэй сыһыаннаах доҕоттору булуохпутун баҕарабыт уонна бу холобура биһиги сахабыт театра хобурдук сайдыылаах инники кэскиллээх диэн эрэллээхпитин аан дойдуга биллэриэхпитин баҕарабыт. Арктикатааҕы агроуниверситет физкультураҕа уонна спортка кафедратын үлэтэ улахан көрүү куонкурус түмүгүнэн Россияҕа бастаата. Бу чэгиэн ыччаты иитии-уһуйуу биир дьоһун туоһутунан буолар. Агроуниверситет спортивнай олоҕун туһунан Екатерина Аммосова кэпсиир. Киэҥ саалаҕа эрчимнээх ыччат футбол мээчигин төттөрү-таары тэбэллэр, онтон биир уһугар волейбол оонньоон өрө тиргиллэллэр. Эдэр дьон аграрнай университет студеннара уонна үөрэх быыһыгар тиритэ-хорута дьарыктаналлар. Дальний Востокка миэстэлэспиппит, онно Саха сиригэр элбэхтэ миэстэлэспиппит. Бу күрэхтэһиилэр буолаары дьаллар, онно бэлэмнэһэ дьон. Спорт дьиҥинэн туох буолла? Бэҕэр туһалаах, хайдарга. Эдэр ыччат үөрэхтэрин спорду кытта дьүөрэлээн 15 араас секцияттан талбыттарыгар сөбүлээбиттэригэр сылдьаллар. Быйылгы сылга 400-тэн тахса студент суруйтаран, бэл диэтэр, өрөбүл күннэргэ саала иһэ оргуйан олорор. Боксалаах эдэргитин бар, оттяжкаларын ыйааһыҥҥытын туһанан хоттунна. Бар! Егор Пахомов боксаҕа бэһис сылын утумнаахтык дьарыктыыр бэйэтэ Россия спордун маастара Уһук Илин уокуругун уонна Саха сирин күрэхтэһиилэригэр суон сураҕырбыт, элбэхтик кыайбыт-хоппут, ол үөрүйэҕин, сатабылын студеннарга тарҕатар, иҥэрэр. Күстэрин хайыннарыахтаахтар, эттээх-сииннээх, доруобай, бэйэлэригэр дисциплиналаах буолуохтаахтар уонна. Дьарыкпыт Балтарааттан икки чааска диэри буолар. Хаамай улахан результаппыт Спартакиада республики үһүс буола сылдьыппыт. Чаҕылхай ситиһиилэри хайыарчыктар кыайыылара өссө тупсаран биэрэр студеннар саала иһигэр дьарыктаналлар уонна Чочур Мырааҥҥа суолу үктүүллэр, Сайсары күөлү эргийэ тэбэллэр. Бу күһүҥҥү сезоммутугар улахан биир күрэхтэһиибит вечерний огни Туймаады буолар. Онно бу киирсээрибит биһи бэлэмнэнэ сылдьабыт. Сэтинньи 12 күнүгэр буолуохтаах бу биһиэхэ ипподромҥа. Уонна быйыл Минсельхоз студеннарга күрэхтэһиитэ буолар. Балаҕан ыйыттан оҕунан ытыыга дьарыктары ыытан урут саҕаламмыты сөргүппүттэр. Билигин сүүрбэттэн тахса студент кэлэн сыалы кыҥыыллар, эрийэ тардан ытан куурдаллар. Ох саабылаҕына өлбөҕү биэрэр диэхпин баҕарабын. Син биир силовой дьарыкпытын биир оҥоробут, сүүрэбит, көтөбүт, биир дьарыктанабыт. Оннуттан бу оҕолору көрөн туран инникилээхтэр диэхпин баҕарабын. Агроуниверситекка физкультура уонна спорт кафедрата 1992 сыллаахха тэриллибитэ. Ол кэмтэн ыла студеннар саҥаттан саҥа кирбиилэргэ тахсаллар, чемпион үрдүк аатын ылаллар. ГТО нуорматын стиилээхтик туттараллар. Бу тиһиктээх үлэ түмүгүнэн Россияҕа бастыан бастаатылар. Үс номинация кыайдыбыт. Ол аата бу студеннары кытта үлэлээһиҥҥэ, преподавателлэри кытта үлэлээһиҥҥэ уонна бу наука учебнай өттүгэр бар кыайдыбыт. Уонна уопсайынан бу үс тыһыынча студеннаах вузтар иккардыларыгар бастаатыбыт. Оннук вуз билигин ол биэһин төртөн сүүрбэ үс вуз бар. Билигин агро-университекка 12 киһи кыһаллан эрчийэр, кинилэр медицина институтун кытта ситимнэһэллэр. Ол быһыытынан научнай төрүккэ олоҕуран студеннар эттэрин-хааннарын бөҕөргөтөллөр. Бу быйыл Нальчикка мастер спорта России ылбытым. Бу ноябрь бүтүүтэ студеннар Россиялар буолуохтан Уфаҕа онно бэлэмнээх дьабыт. Кыайыылартан тирэхтэнэн эрчийэр дьарыктыыр условияны өссө тупсарар баҕалаахтар ол эбэтэр саҥа стадион бырайыагын оҥотторон барылын былаанын толкуйдаабыттар. Хаҥас стадиоммут тутулунааны бу ипподромҥа тутуллар. Прямо ортотугар ат сүүрүүтүгэр олох мэһэйдээбэт. Проегынан көрдөхпүтүнэ биир тыһыынча миэстэлээх курдук буолуоҕа. Стандартнай аҕыс дорожкалаах буолуоҕа. Но и покрытиета игинэ барта этэргэ дылы билиҥҥи ирдээбингэ эппиэттиир. Чэгиэн чэбдик ыччат тыа хаһаайыстыбатын өрө тардар Олин агро-университекка спорка, физкультураҕа болҕомтону хатаан утумнаахтык эрчийэллэр. Екатерина Моцова, Виктор Дичковскай, Дьокуускай. Охсаанан ытыыга Саха сирин үтүөлээх тренерэ Василий Михайлов аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр 275 эдэр охчуту түмтэ. Оҕолор икки бөлөҕүнэн арахсан, уопсайа 24 дисциплинэҕэ күөн көрүстүлэр. Уон ахсыс төгүлүн ытыллыбыт турнир олус үрдүк таһымнаахтык ааста. Ол туоһутунан ытааччылар үрдүк көрдөрүүлэрэ буолла. Самсон Спиридонов, Данил Лыткин, Владимир Ким, уонна Виолетта Дюсковская спорт маастарын нуорматынан ыттылар. Манна үгүс төрөппүттэр. Оҕолорун арыалла сылдьаллара бу спорт көрүҥэр эдэр ийэлэр, аҕалар өйөбүллэрэ көстөр. Наһаа үчүгэй зал эбит, буолуох специально ытыыга анаммыт. Маннык куоракка даҕаны суох дии. Ол иһин бэйэбит сөхтүбүт. Наһаа үчүгэй маннык дойдубутугар баара үчүгэй эбит. Былырыын бастакытын бу это сыл буолла дьарыктаммыта. Ол иһин былырыын манна кыттыбатахпыт. Быйыл бу бастакыбытын кытта сылдьабыт. Долгуйар буоллаа дии. Кыттыан баҕаран быйыл бу билин бастакы спортивнай разряд ылла. Василий Антонович Михайлов бэйэтин кэмигэр 13 Сэбиэскэй Союз спорт маастарын иитэн таһаарбыта. Кини аатынан турнир бу ситими эмиэ салгыыр. Горнай сириттэн уотуттар. Чуолаан бу турниртан үгүс эдэр охчут үрдүк чыпчаалга дабайбыттара. Ол иһигэр быйылгы Европа Кубогын призера Мария Тараярова, Олимпиада кыттыылааҕа Кристина Устинова, Тимофеева бааллар. Үчүгэй баайы нахаттаран кэбистим. Аты бэйэ хайдах курактастың? Нормально. Үчүгэйдик. Ну, десятка бар. Тоҕу саҕы син бар. Впечатление. Это первое улусное соревнование. Бэргэн универсальнай тииригэр дьиэлээхтэр сэттэ көмүс мэтээли ылары ситистилэр. Онтон хаалбыт 17 көмүс мэдээли Сунтаар, Алдан, Дьокуускай хамаандалара үллэһиннилэр. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, биэрибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр, ол кэннэ Айко сериалы көтүппэккэ көрүҥ этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Билэргит курдук Путиннаах Трамп иккиһин Венгрияҕа көрсөөрү сылдьаллар. Зеленскэйбит акыйаан уҥуор томагавк аракыаталарын ылаары дьэ көтөн һыккыраан тиийбитигэр бу Путин Трампка эриэннэр Европалара даҕаны бу Украина халалтатын даҕаны улаханнык отоойкоҕо олорто. Хөмүлүөттэн түһэн баран бу Зеленскэйбит биирдэ балаһыанньа тосту уларыйбытын биирдэ өйдөөбүт буолуохтаах. Аракыаталарыттан матта. Аны өстөөҕө диэххэ сөп бу Орбан дойдутугар Венгрияҕа көрсөһүүнү төлөпүөнүнэн эрэ төлөпүөн нөҥүө маныахтаах. Трамп аракыатаны биэрэрин бу куоһур оҥостор куттуур диэбитим чахчыта оннук. Билигин аракыатам бэйэбэр наада диэтэҕэ үһү. Зеленскэйи Трамп тэҥнээҕинэн аахпат, хэниир. Зеленскэй кэлбитин билэ-билэлэр ити Бочелли диэн итальянскай тенордыын көрсүһэ олорбут, аэропорка көрсө тиийбэтэхтэр. Аны сэрии миниистирэ Хексет диэн киһи хоруйан буолуоттан Арассыыйа былааҕар маарынныыр өҥнөөх хаалтыһы илинэн тиийэн кэлбит. Пресс-конференцияҕа Зеленскэй журналыыстарга кэтэҕинэн олордубуттар этэ. Хирэйинэн бу микрофоҥҥа кэтиллэ сыа-сыа диэн домунна эттэххэ, бу эйэни баҕарабыт, Трампка эрэнэбит диэн ити онон муҥурданна. Оонньуу-күлүү курдук эттэххэ, баҕар хоруйан Трамп итинник томагавканнан манньылаан тоһуур оҥорбута буолуо, онно угаайа киллэрбитэ буолуо диэххэ. Анкоридж кэннэ Зеленскэй европейцтары кытта олору батыһыннаран Вашингтоҥҥа тиийбит эбит буоллаҕына, онно тиийэннэр бары куолааннар Трампка бэринимэ диэбит эбит буоллахтарына, быһырыыга Европалар эмиэ соһуйан айахтарын эрэ атан хааллылар. Кэннититтэн доруоптаан Мерс ити эйэни өйүүрүн биллэрдэ, онтон Улуу Британиялар аны эйэ былаанын оҥоруох буолбуттара иһиллэр. Билигин кэпсэтиигэ кыттыахтарын баҕараллара сүрдээх быһыылаах. Омук суруналыыстара таайалларынан, биһиги дьоммут бу урукку курдук Донбасстан киэр барыҥ диэннэр этиммиттэр. Хураҕа Трамп остуолу дибдиэ-дибдиэ Путин этэрин ылын, ылымматаххына барытыттан матыаҥ диэн куттаабыт дииллэр. Зеленскэй бу аҕалбыт каарталарын остуолга, остуолтан муостаҕа тамнаабыт. Бу туһунан биһиги дьоммут буолбатах ити Financial Times диэн хаһыат суруйар. Онтон Зеленскэйбит Донбасстан тахсыан баҕарбат, уоту билиҥҥи иһиринэн тохтоторго бэлэммин диэн эттэ. Рейтерскэ буоллаҕына Трамп итинник оннук-маннык Донбасс диэбэтэҕим диэн кыккыраччы аккаастанна уонна эмиэ билиҥҥи иһиринэн уоту тохтотуохха диир. Венгрияҕа көрсүһүүгэ диэри өссө даҕаны икки нэдиэлэ курдук кэм баар. Онон ити Купянскай, Покровскай, нуччалата Красноармейскай дииллэр куораттары иһин ыла сыһарбыт буолуо. Зеленскэй даҕаны ыксаабыт, урут бу кыайабыт-хотобут диир эбит буоллаҕына, билигин киһибит былдьаппыт сирин билиниэхчэ буолбут. Европалар даҕаны кэпсэтии тахсыан баҕараллар быһыылаах, кинилэр да харчыларын ааҕыналлар. Ити быйылгы биэрбит сэптэрэ былырыыҥҥы тааҕар лаппа аҕыйаабыт диэннэр графигынан кэпсииллэр. Онон этэҥҥэ буоллаҕына, баҕар быйыл уот тохтуура дуу диэн эрэнэн көрсүөҕүҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.